Tosnóimid le foireann an Dúin. Aon athrú amháin atá déanta aige Conor Laverty óna mbua ansan i gcluiche ceannais Uladh. Tiocfaimid chuige sin. Sa chúl, Charlie Smith, fear a bhfuil cic amach maith aige agus imreoir leis a thugann rogha breise dóibh lasmuigh ar uairibh. Anois, aon chúl amháin atá géillte aiges na cúlaithe seo i dtrí chluiche, Ryan McGill mar lánchúlaí, agus cé go bhfuil uimhir 17 ar Lorcan Toal, do thosaigh sé siúd an lá deireanach, beidh sé siúd ag faire James Fitzpatrick, sin cúram mór. Anois tá Tom Smith go maith ag dul ar an ionsaí ins an uimhir 5 agus i lár na páirce, Odhrán Murdock agus Tom Close, beirt lúfar láidir ag an Dún ansan. Sé Shailen Johnson ar an ndaichead slat captaen na foirne agus sé a stiúraíonn cuid mhaith leis den imirt i measc na dtosaithe acu siúd. Anois an t-aon athrú amháin ná Andrew Gilmore a bheith ag tosnú in áit Peter McMullen. Ní haon iontas é, fuair sé féin 3 ón mbinse an lá deireanach ach do b'é Ruairí O'Hare sa chúinne eile an laoch agus caithfear súil ghéar a chimeád air sin. Maidir le Ros Comáin, agus iachall curtha ar Liam Tully 2 athrú a dhéanamh óna mbua i gcoinne Mhaigh Eo, tiocfaimid chucu san chomh maith. Sa chúl acu siúd, Conor Carroll, fear a léirigh a chumas le sábháil iontach ó chic éirice i gcoinne Mhaigh Eo agus mar a chonaiceabhair, Colin Walsh an captaen, seans gurb é siúd a bheidh ag faire Ruairí O'Hare an Dúin. Pé ní é, i lár baill ansan sa líne leathchúil, Tomás Crean, agus ansan an dá athrú, Ruairí Fallon agus Enda Crowley, an bheirt acu ag tosnú den gcéad uair sa bhfeachtas i mbliana, istigh in áit Chian Glennon agus Ronan Garvin faoi seach, beirt atá gortaithe. An t-aonad tosaigh mar sin, 10 gcinn de chúil aimsithe i dtrí chluiche acu siúd. Má tá 13 iarracht ar fóraoil i gcoinne Mhaigh Eo, beidh siad ag iarraidh é sin a cheartú. James Fitzpatrick ar an ndaichead slat, fear an-chontúrtach ar fad. Ben O'Carroll agus Adam McDermott, suimiúil go leor, tar éis ionaid a mhalartú ansan, 13 agus 14, agus sa chúinne eile, Dara Heneghan. Sea, níl ann ach cúpla nóiméad go gcuirfidh an réiteoir tús leis an imirt so seans againn féachaint ar roinnt imreoirí, Paul. Ruairí O'Hare, luaigh Brian ansan, fear dainséarach don Dún, cúl agus dhá chúilín, laoch na himeartha an lá deireanach. Beidh Liam Tully ag súil le plean chun é siúd a choimeád ciúin. Yeah, beidh, agus tá sé ag imirt go hiontach agus is dócha rud amháin atá suimiúil faoi Rory ná is leaid an-mhór é ach tá ach tá luas an-mhaith aige freisin agus tá sé an-sciliúil. Tagann sé amach an páirc freisin agus beidh sé ag dul amach agus isteach agus tá sé an-deacair é sin a mharcáil. Cinnte. James Fitzpatrick ag imirt mar leath-thosaí láir do Ros Comáin agus arís fear gur féidir leis na scóranna a aimsiú. Yeah, agus fuair sé 1-1 in aghaidh Maigh Eo sa chluiche cluiche ceannais Chonnachta agus fuair sé laoch na himeartha freisin so beidh Ros Comáin ag súil le taispeántas mór ó James inniu. Charlie Smith, an cúl báire. Imríonn sé lár páirce le Droichead Mhaigh Eo. Bhí sé lár páirce an lá deireanach. An bhfeicfimid Ros Comáin á mharcáil inniu, an dóigh leat? Tá sé deacair a rá. Is dócha tá sé ar nós Rory Beggan agus Niall Morgan. Tá na sórt cúl báire sin ag teacht faoi láthair agus is imreoir iontach é an-mhaith ag na ciceanna saor freisin so beidh sé beidh taispeántas mór ag ag Charlie inniu. Tá's agam go bhfuil tú tógtha leis an bhfear seo freisin, Adam McDermott do Ros Comáin. Tá, agus ar nós James is tosaí an-mhaith freisin. Fuair sé 1-2 in aghaidh Mhaigh Eo sa chluiche ceannais Connachta agus mar a dúirt Mar a dúirt bainisteoir an Dúin ansin tá ceithre tosaithe ar ceathrar tosaithe an-mhaith ag Ros Comáin agus sin ceann acu. Ceart go leor mar sin, so tá na himreoirí réidh chun coimhlinte ach roimhe sin ar fad, gan amhras, beidh Amhrán na bhFiann againn. Sé na Fianna Fáil atá faoi gheall ag Éirinn, faoinár slua thar cé na ráillí dúinn. Faoi bhóithre saor, seantír ár sinsear feasta, ní fhágfar faoin tír ná faoin trá anocht a shuim sa bhearna bhaoil le geall ar ghil an bháis nó suil le gunnaí scréach. Faoi lámhach ná bí léir, seo libh Uíbh Fhailí ag fanacht ar na buaiteoirí sa chluiche ceannais, Paul, cé a bheidh leo an dóigh leat? Ceapaim go mbeidh cluiche an-mhaith againn ach tá mé ag ceapadh b'fhéidir go mbeidh an Dún beagán níos fearr. Alright, cífimid linn. Tá na coinníollacha go dona thíos anseo ar thaobh na páirce. Conas a bheidh ag na himreoirí? Raghaimid anois go dtí nár bhfoireann tráchtaireachta, Charlie McGeever agus Brian Tyers. Sea, go raibh maith agaibh, a leaideanna, agus tá slua maith mór anso i láthair mar a chonaiceabhair David Murnane ó Mhaigh Chromtha i gContae Chorcaí, sé siúd réiteoir an chluiche anocht. Dervla McCaffrey ó Chorn na Féinne anso sa Chabhán, buaiteoir Scór an Chabháin anuiridh, sí siúd a chan Amhrán na bhFiann agus a dhein ana-jab de súd. Ach siad súd anois. Ansan na gaiscígh a mbeimid ag coimeád súil orthu i lár na páirce agus mórán ag brath i ndáiríre ar Enda Crowley ansan, mar a dúrt cheana, ag tosnú i lár baill den gcéad uair agus cúnamh á thabhairt aige do Keith Doyle ansan amuigh. Tá Charlie liomsa anso. Bhí sé ag stealladh ní rófhada ó shin, Charlie. Conas mar a chuir sé siúd isteach ar an gcluiche an dóigh leat an aimsir? Bhuel, sílim nach gcuirfidh, a Bhriain, mar bhí muid amuigh ar an bhun ansin agus cé go mbeidh sé sleamhain, tá cuma go bhfuil sé cruaidh go leor agus ag brath le cluiche iontach anseo idir dhá fhoireann mhaithe agus beidh muid ag brath ar bhratacha na glasa. Ana-shuimiúil, tá Colin Walsh, lánchúlaí Ros Comáin, gafa amach mar leathchúlaí láir agus cífimid cé a bheidh á leanúint go díreach aige ach roimhe sin ar fad, An chéad ionsaí ag Ros Comáin agus Darragh Heenan ag sleamhnú chun talún. Beidh an pháirc sleamhain agus tógtha go maith ansan aige Danny McGill ón mBoireann. Agus a Bhriain, seo amach Charlie cheana féin. Seo Charlie Smith thar an leathlíne cheana féin. Seilbh coimeádta acu agus iad thall ón dtaobh thall Sheldon Johnston. Buailte isteach ach tá san rófhada a déarfainn agus caithfidh siad na hiarrachtaí san a thomhas, go háirithe mar sciorrfaidh an pheil den dtalamh chomh maith, an ghaoth Charlie ag teacht trasna na páirce seachas aon rud eile b'fhéidir. Sin é agus níl sí ag claon le ceachtar de na foirne seo ach mar a dúirt mé cheana féin tá an cúl báire fós i lár na páirce agus é ag díriú anois ar a chúl báire féin ach beidh sin feiceálach i rith an chluiche seo a Bhriain. Sin an stíl nua imeartha atá le feiceáil ag cúl báirí anois. Tógtha go deas anso aige Tom Smith. Ceann san ag briseadh i lár na páirce agus beidh an trian láir, mar a bhíonn i gcónaí is dócha, cinniúnach. Odhrán Murdock anso ar dhuine den gcúigear nó seisear b'fhéidir a bheidh ag dul in airde ar thóir seilbhe. Charlie Smith arís tacaithe amach agus mar a deirim gach éinne anois, imreoir sa bhreis, seo chugainn John McGovern. Johnston arís. Go leor den imirt ag eascairt ón bhfear san. Ach tá siad foighneach agus tá brú maith á chur aige Ros Comáin orthu, iad a d'iarraidh an brú a thosnú i leath an Dúin. Agus seo chugainn anois Keith Doyle ag teacht trasna. Tástáil déanta ar gheansaí Anthony Morgan ach tá Murdock bainte amach anseo anois agus é á scaoileadh isteach anseo agus aga anseo ag an Dún agus tá seans ar bháide ansan aige Andrew Gilmore, fear a fuair ceann an lá deireanach ach James Fitzpatrick a d'iarraidh an léigear a dh'ardach. Ambaiste a bhuachaill, tá rogha fachta aige Ros Comáin ansan. Sábháil maith Conor Carroll ansin, fear a shábháil cic pionóis an tseachtain seo caite sa chluiche ceannais in aghaidh Mhaigh Eo. Ben O'Carroll. Tacaíocht aige siúd anseo agus é seolta trasna aige Dara Craig. Smachtaithe go deas aige Lorcan Toal ansan thall agus gach aon tarna ionsaí go dtí seo. Danny McGill anois. Agus mar a dúirt Liam Toal, an Dún ag iompar na peile chun cinn cuid mhaith. Is deas le Ros Comáin an pheil a chur ag déanamh na hoibre agus deis aige Fitzpatrick é sin a dhéanamh. Buailte trasna aige, botún aige Dara Heenahan. Sé ceart, Dara Craig ba cheart dom a rá, agus seo chugainn McGill arís. Arís botún láimhseála agus d'íoc sé as nách mór. Fachta anseo aige Ruairí O'Hare trasna go dtí McGill arís lena chiotóig agus tá an brat á dh'ardach istigh, an chéad scór fachta aige Danny McGill. Chéad scór agus scór den scoth agus arís Rory O'Hare, laoch na himeartha an lá deireanach. É páirteach ansin is é a thug an liathróid do Danny McGill agus sin scór faighte ag McGill, fear a bhfuil 1-4 scóráilte aige go dtí seo sa chomórtas seo. Bhuel, thóg sé 3 nóimeant agus beagán lena chois. Buaite i lár na páirce ansan ag an Dún agus níl aon amhras ach gurb iad súd is túisce atá socraithe síos. Ach gan dabht do thóg sé tamall ar Ros Comáin leis i gcluiche ceannais Mhaigh Eo é sin a dhéanamh. Ceann mór groí eile. Ach arís leacht go leor ansan ag an Dún. Ach an deis a bhí aige Gilmore anso ar chúl, tagtha laistigh de Cholin Walsh. Seo féin, mar a dúirt mé, Conor Carroll, fear a rinne sábháil fíorthábhachtach an lá deireanach agus ceann eile déanta ansin aige. Suaithinseach gurb é James Fitzpatrick a fuair sciorradh na caide ansan ach Conor Laverty anso, fear Chill Chua, chéad bhliain aige leis an bhfoireann. Ceann breá fada ansan, Enda ar Keith Doyle, an sprioc leagtha anuas aige siúd go cliste agus fachta anso aige Robbie Dolan, fear Naomh Bríd, deis anso aige Ros Comáin agus an báideoir sleamhnaithe fós ina sheans aige Fitzpatrick agus an iarracht san stopaithe, an tríú seans agus tá sé plúchta aige na cosantóirí. Bhuel, n'fheaca riamh é sin, tá mé tamall fada ag déanamh cluichí ar GAA Beo, an trasnán le teacht i gcabhair ar an mbáireoir. Bhuel, luaigh tusa a Bhriain féin cé chomh sleamhain agus atá an bhunchloch seo agus bhí sin feiceálach ansin, Charlie Smith thíos ar a ghlúine ansin agus an liathróid ag bualadh an crossbar ansin ach deis den scoth ansin ag James Fitzpatrick agus níor éirigh leis í a chur isteach san eangach so tús maith déanta ag an dá fhoireann. Ar a ghlúine agus é ag paidreoireacht is dócha ná beirfí amuigh air ach níor deineadh ach cuirfidh san misneach anois ar Ros Comáin agus Colin Walsh, an captaen, fear a bhí thar a bheith feiceálach an lá deireanach, coiscéim ana-dheas leataobh ansan aige Ruairí Fallon agus is léir go bhfuil misneach fachta aige Maigh Eo, ara ní aige Maigh Eo ach aige Ros Comáin an ceann san má tá preabtha os cionn an tosaí agus tógfaidh Lorcan Toal an ceann so. Tá na tuilshoilse ar siúl anso ar Pháirc Bhreifne Kingspan. Sea, a Bhriain, níl le 5 bhomaite imithe agus sé iarracht ag an dá fhoireann, ceathrar ag an Dún, péire ag Ros Comáin. Tá an cluiche seo fíor-oscailte ar fad. Tá go deimhin Anthony Morgan, duine eile de chriú Chill Chua, ar an ionsaí ansan. Fachta istigh anso agus deacrachtaí aige imreoirí bonn a chimeád fúthu fhéinig ach is léir go bhfuil plúchadh á dhéanamh ar an bhfear so Ruairí O'Hare. Tá na ceachtanna foghlamtha aige Liam Tully ón gcluiche i gcoinne Mhuineacháin. Cinnte, bhí sé chomh feiceálach an lá sin ach tá cuma go bhfuil an croí go láidir ag Ros Comáin, iad ag cosaint an croí, croí na páirce go maith. Seo iad ar an ionsaí arís. Scaoileadh Robbie Dolan an-fhada chun cinn ansan. Tá McDermott bainte amach agus tá seans anso sábhálta aige Charlie, Charlie Smith istigh ach bhí tacaíocht i lár baill dá mbeadh an pas tugtha. Díreach é agus mar atá fhios againn Adam McDermott ansin, 2-8 scóráilte aigesean ag an bpointe seo, é ag lorg cúl eile le cur leis an bpéire a bhí faighte aige go dtí seo. Tom Smith ó Dhún Phádraig, buailte isteach aige agus an-chuid spáis ansan. Bhuel, anois mar sin bhíodar ag stracadh as a chéile istigh ach sé cinneadh David Murnane gurb é an tosaí ba chúis leis an bpleidhcíocht agus tá nóta á bhreacadh aige, an imirt ag dul ar aghaidh, Colin Walsh. Agus seo é an seans ar chúl anois. Sin é go díreach Adam McDermott nó b'é agus é ag teacht isteach dhá chúl faighte aige cheana féin agus Charlie Smith leis an sábháil ansin. Sea, tá Smith thar a bheith gníomhach, fear Dhroichead Mhaigh Eo agus bhí an ceann san go maith ach Ros Comáin arís ag tógaint. Fachta anso aige Ben O'Carroll agus thar éinne eile Conor Lohan anois ós na Piarsaigh ach botún láimhseála ansan istigh ag teacht salach orthu. Agus an Dún anois ar an bhfrithionsaí. An dá stíl suaithinseach go bhfuil siad chomh difriúil lena chéile. Pasanna láimhe agus seilbh ag an Dún agus ansan Ros Comáin a d'iarraidh an pheil a chur isteach cruaidh tapaidh. Tom Smith ag feitheamh. Fachta aige agus tá san ábhar beag ar thaobh na láimhe clé, tríú ceann ar fóraoil ag an Dún. Yeah, bhí seo feiceálach sa chluiche deireanach Craobh Uladh a Bhriain. Níl eagla ar an Dún na iarrachtaí sin a bhaint as agus arís cúpla ceann curtha ar fóraoil acu san am céanna tá mé cinnte go ndíreoidh siad isteach ar na postaí níos moille. Mar sin, formhór 8 neomat caite, chúig cinn de dheiseanna scórála cruthaithe ag an Dún agus tá Ros Comáin fós dealbh ar chlár an scóir. Seo chugainn McGovern á shocrú fhéinig, ba cheart go mbeadh scór anso, ní raibh brú dá laghad air. Sin é agus sin pointe faighte ag an dá thosaí ar na cliatháin ansin agus gan aon bhrú air mar a dúirt tú féin ansin a Bhriain agus iad dhá phointe chun tosaigh. Rud eile a bhí feiceálach, tá sé le feiceáil arís anseo, sé sin go gcuireann an Dún an-bhrú ar chic amach an lucht fhreasúra agus seo iad arís ag cur brú orthu ar an chic so caithfear an liathróid a shá amach i lár na páirce. Sea, cúigear ag an Dún laistigh de líne chúig mhéadar is 40 Ros Comáin agus, bhuel, luach saothair acu. Tógtha anso ag an bhfear mór lár páirce Tom Close ó Chluain Daimh. Botún agus seilbh géillte Dolan thar a bheith bruidiúil. Anois mar sin, a rás an cliathán suas anso, Patrick Gavin, fear Chlann na nGael isteach go dtí Fitzpatrick. Tógtha aige Ben O'Carroll, íseal talmhaí, deacair dul i ngleic leis go háirithe agus an pháirc sleamhain, an chiotóig aige siúd ar chlé agus ar fóraoil má tá. Má tá féin, a Bhriain, caithfear a rá, Ben O'Carroll agus Adam McDermott, cuma go bhfuil na cosa acu nó bhfuil ar chosantóirí an Dúin agus beidh sé suimiúil go díreach an bhfuil an bhfuil Ros Comáin sásta modh díreach a úsáid agus an liathróid a stealladh isteach ag an bpéire sin. Bhuel, tá slua maith mór sa tseastán thall, iad a d'iarraidh fanacht scartha óna chéile chomh maith is is féidir leo. Ní, is dócha go bhfuil. Declan Kelly, bainisteoir Uíbh Fhailí anseo ball éigint agus súil á choimeád aige ar chúrsaí. Ach Keith Doyle, tá sé tar éis cúpla ceann a bhuachtaint arís i lár na páirce. Díreach é, tá cuma go bhfuil go bhfuil obair mhaith déanta ag Ros Comáin ar chiceanna amach Charlie Smith. Bhí an ceann sin díreach síos i lár na páirce, é ag cuartú Rory O'Hare a thagann amach ansin agus an bua buaite ansin ag Ros Comáin agus iad anois ar an ionsaí. Tá, b'fhéidir le Rory O'Hare ansan nár tugadh dó ach rogha. Ach seo chugainn Conor Lohan. Fitzpatrick arís. An-chuid dos na tosaithe, mar a dúrt, íseal talmhaí agus tá deacrachtaí aige cúlaithe an Dúin dul i ngleic leo. Anois mar sin, seans ar phointe aige ach cúl a theastaíonn agus é neadaithe aige Fitzpatrick! An cúigiú cúl aige sa bhfeachtas. Bhuel, bhfuil fhios agat a Bhriain, ní fhacthas cúl chomh maith le fada. Chuir sé tús leis an imirt, chuir sé tús leis an luas sin. Pas gleoite anseo go díreach agus é ar a bhealach isteach. Féach sin ó thaobh, ó chos amháin go dtí an chos eile. Pas gleoite ansin thar n-ais aige agus é sáite san eangach. Ní raibh seans dá laghad ag Charlie Smith ansin agus Ros Comáin chun tosaigh. Bhuel, fear Óráin ansan, James Fitzpatrick, tá siad chugainn arís. Seo chugainn Ben O'Carroll anois, buailte isteach aige siúd ach gearrtha amach an trusa ag an Dún agus anois ábhar spáis sa trian láir aige Danny McGill. Rory Fallon a d'iarraidh é a thionlacan trasna na páirce ach tá sé gearrtha amach agus gearrtha amach go diail ansan aige Tomás Crean. Agus tá Ros Comáin anois an féinmhuinín ag dul ó neart go neart acu. Robbie Dolan, cinnte tá fadhbanna á gcruthú aige siúd agus arís an cor tugtha don gcúlaí, an turas aige McDermott. Dara Craig anois buailte os a chionn siar aige siúd, á sin scór den scoth aige fear Mhainistir na Buaile. Sin é go díreach agus lena chiotóg ansin thar an trasnán, 1-1 faighte acu ag an bpointe seo agus tús maith déanta ag Ros Comáin. Ach i mo thuairim féin, tá cuma go díreach go bhfuil Lorcan Toal i dtrioblóid ansin agus é ag iarraidh marcáil a dhéanamh ar Adam McDermott. Tá na cosa ag Adam McDermott ar achan uair a bhain sé an liathróid. Anois tá an fear seo ag imirt go maith má tá. Danny McGill buailte trasna aige siúd arís, imreoir ag sleamhnú chun talún ach tá an spás cruthaithe anseo aige Gilmore agus tá an pointe faighte aige, sin ceann tábhachtach mhuis. Sin é agus fear nár thosaigh an cluiche ceannais Uladh ansin, é scór den scoth faighte ansin aige agus mar a dúirt muid Andrew Gilmore, 2-6 scóráilte go dtí an pointe seo aige, 1-3 i gcluiche ceannais Uladh. Conor Laverty, beidh sé beagán níos sásta le cúrsaí ansan. Tá ag obair gan dabht i gColáiste na Tríonóide i mBleá Cliath mar Oifigeach Forbartha Cluichí. An chic amach, dul amach díreach a déarfainn, Brendan Cawley an maor líne anso thíos, fear Chill Dara. Ní dóigh liom gur deineadh teangabháil nó má dhein, do b'é Dara Craig a dhein an teangabháil agus sé an cúl báire eile anois Charlie Smith. An ceart agat a Bhriain, an cic sin thar an taobhlíne, an brú atá siad ag cur ar na ciceanna amach, tá an Dún ag baint tairbhe as sin faoi láthair. Seo an dara nó an tríú ceann buaite acu. Anthony Morgan ag dul sa tseans ansan, an bhfuil fhios agat é, níl éinne sa chúl toisc Charlie bheith amuigh. Sheldon Johnston, deartháir le Ryan agus Jerome gan dabht agus d'imir an triúr acu i gcluiche ceannais na gclub ansan mí Eanáir na bliana 2020. Chailleadar i gcoinne Chora Finne ach seo chugainn anois isteach arís an Dún faighte aige McGovern is dóigh liom, caite siar aige siúd. Tá an pheil sin sleamhain ach Ruairí O'Hare a slachtú ansan. Ach níl spás dá laghad faighte aige Ruairí O'Hare go dtí seo agus amach le Tomás Crean anois. Botún aige siúd, O'Hare ar iompó do bhoise trasna an chúil. Bhí sé ceart aige pointe a ghnóthú uais. Bhí deis eile caillte ansin ag an Dún ach an-ionsaí, an-chosaint ansin ag Ros Comáin i lár na cosantóirí ansin go díreach ach arís tá an fear seo, tá sé dainséarach go leor, Ruairí O'Hare, má fhaigheann sé deis ar chúl ná ar phointe. Bhuel, an slua ná fuil sa tseastán, beidh siad ina libíní báite is baolach ag dul abhaile ach is cuma má bhuann an fhoireann ceart, pé foireann í sin. Anois mar sin arís an cath lár páirce, cic saor bronnta aige David Murnane agus fonn ceart ansan ar Phatrick Gavin. É a thógaint tapaidh. 1-1 mar sin, cheithre phointe, 3 cinn ag an Dún agus seo chugainn Keith Doyle anois, an fathach lár páirce ó Chumann Naomh Dominic. Bhuel, bhí sé stealladh, tá scáth agus tá an ghrian, ó, droch-cheann, ach tá an ghrian ag iarraidh í féin a thaispeáint anso mar a chíonn sibh. Agus déarfainn go raibh an ghrian isteach ansin ar an phas sin go díreach ar fóraoil thar an taobhlíne agus seilbh na liathróide faighte anois ag an Dún agus iad ag dul chun tosaigh arís. Cóir leighis a chur ar Robbie Dolan, gortú láimhe agus beidh sé suimiúil a fheiscint an dtiocfaidh sé as san idir an dá linn. Tom Smith anseo. 4 phointe aige Tom sa bhfeachtas go dtí seo. An lánchúlaí Ryan McGill, col ceathar le Danny. Na pasanna láimhe buailte cruinn go dtí seo acu. Buailte amach ansan i dtreo an chliatháin aige Tom Close. Anois iarracht mhór groí arís, an tríú ceann i ndáiríre anois, séidte amach ar fóraoil. Danny McGill an turas seo gan dabht, mac le Mícheál is ea é seo agus bhí sé siúd ag imirt sa chluiche ceannais i 1994. Bhí sé ag faire Charlie Redmond, Mícheál McGill, agus cad a thug sé ar an gcéad mhac aige? Charlie. Leathchúpla is ea Danny le Molly. Ainm breá, ainm breá a Bhriain socraíonn sin acu. Sea díreach, tá sé ráite agat. Anois mar sin déanta go maith, blúire deas gadaíochta aige Doyle agus tá beirthe ar láimh air ansan, braite ag an réiteoir. Anois Ros Comáin, go leor den imirt ar an dtaobh thall san den bpáirc acu agus fiú Dara Craig imithe ansan sall cé gur 12 atá ar a dhrom aige. Sin ceann mór groí seolta isteach agus an tarna ceann aige Dara Craig. Mar atá fhios againn, tá an chiotóg go breá ag an bhfear seo. Chuid is mó den am os na ciceanna saora a bhíonn sé ag scóráil as sin péire faighte aige agus gan dabht tá cic cruinn ag an bhfear seo. Bhuel, dhá phointe bhreátha aige seo agus é tamall ón gcúl. Agus deartháir leis, Oisín, bhí sé leis na mionúir an bhliain seo imigh, Cearnach Liam Tully ansan agus cuma bhuartha air, tá gortú cinnte ag cur isteach anso ar Robbie Dolan agus seans go mbeidh athrú eile ag teastáil. Ach táimíd sa bhosca, tá Paul Conroy i bhfad níosa chóngaraí don aicsean. Cad déarfá anois, Paul, leis an méid sin? Yeah, so cluiche an-mhaith go dtí seo. Is dócha tá go leor aistriú seilbhe, is dócha de bharr na coinníollacha ach tá na tosaithe ar an dhá fhoireann, tá siad ag breathnú an-dainséarach so tá na tá na ciceanna amach an-tábhachtach agus tá mé ag ceapadh faoi láthair tá b'fhéidir na tosaithe Ros Comáin beagán ag déanamh beagán níos fearr ná na tosaithe tosaithe Contae an Dúin ach cluiche an-mhaith go dtí seo. Tá sé go maith cinnte agus díreach fé bhun 16 neomat caite ach do tháinig an cúl. Fitzpatrick ag teacht isteach ansan, an dubhchorn a ghealladh ar an gcosantóir aige, fachta thar n-ais go hálainn ar fad agus neadaithe i gcúinne barraigh an líontáin. Ba dheacair é a shárú mar chúl mhuis. Is cuma go cé chomh maith agus atá Charlie Smith mar chúl báire nó seans dá laghad aige sin a stopadh. An-chúl ar fad. Agus rud atá ag cur isteach orm féin a Bhriain ná go díreach na huimhreacha 11, siad a bhíonn ag seoladh na himeartha ansin. Shealin Johnston i bhfad bhfad rófhada ón chúl i mo thuairimse, é ag imirt i lár na páirce faoi láthair. Caithfidh sé b'fhéidir bogadh suas píosa eile. Bhuel, dhealródh sé go bhfuil Robbie Dolan chun tabhairt fé arís agus b'fhéidir an gortú sin a thástáil. Dúirt go raibh Colin Walsh tagtha amach i dtosach na himeartha, tá sé imithe siar anois ar imeall na cearnóige ansan, Ruairí O'Hare ag éirí in airde anso ach an ceann san briste anuas go maith ansan aige Patrick Gavin. Fitzpatrick ag dul isteach ach fear an Dúin ag dul isteach go calaoiseach. Bhuel, d'fhéadfadh muid féin a rá leo go rabhadar troigh nó dhó rófhada chun cinn. Yeah, ní raibh mórán ansin a Bhriain, bhí, tá Ros Comáin i gcónaí ag lorg na cúil, nach bhfuil? Agus bhí deis acu ansin, ní raibh mórán cearr leis an liathróid sin a imirt i mo thuairimse. N'fheadar ab é fhéinig a chuir cor coise fé fhéin ansan. Ach pé ní é, tá an cinneadh déanta, agus ní amháin san, Tiernan Ferris, b'fhéidir. Ferris ag fáil cárta, déarfainn, cárta buí. Mar sin an chéad chárta anocht. Sílim féin go, agus luaigh Paul é, beidh an líne lánchúlaí ansin ag an Dún faoi bhrú mhór, sílim, ag na tosaithe seo. Anois, buailte isteach ansan go húdarásach agus sin ana-cheann go deo. Is dóigh gurb é Ben O'Carroll ab é a thóg é sin ach ard-scór go deo. Sé ghlac é go díreach. Ben O'Carroll, chéad phointe faighte aige lena chiotóg agus anois 3 phointe idir na foirne. Chéad scór ó chic saor anocht trí chéile. Is beag cic saor go deimhin atá bronnta i ndáiríre. 17 neomat caite anseo anois sa chéad leath. Agus seo chugainn Ros Comáin arís agus tá an fear so, Dara Craig, do luaigh Liam Tully go dtugadh laoch ná beadh coinne againn leis, sé Craig an buachaill. Sin é, 3 phointe faighte ag an bpointe seo agus go díreach drochimirt ansin ó Chontae an Dúin. Luaigh tusa, a Bhriain, an brú ard atá Ros Comáin ag cur ar chúl ar chúlaithe an Dúin agus tá siad ag baint tairbhe as sin anois. Ana ghabháil ansan an babhta san ag Éamonn Brown. Agus, bhuel, leaideanna ag teacht amach ón líne lán tosaigh ag an Dún ar thóir seilbhe sa trian láir. Anois mar sin, tá na cúlaithe fé bhrú an turas seo ceart go leor. Johnston, an cinneadh déanta aige ach ní raibh an pas cruinn ceart agus láimhseálta ar an dtalamh. Ach bhfuil fhios agat é, bhí dóthain cosantóirí ann. Ní haon drochimirt ansin ó Odhrán ó Ardán Hardock, bhí sé díreach, chaill sé seilbh ar an liathróid ansin agus tá McKinley, seo deis acu. Bhuel, ana-bhlocáil ansan aige Colin Walsh, cionn captaein a bhuachaill Ruairí ansan O'Hare ag dul isteach ach má b'é siúd an laoch an lá deireanach níl éirithe leis. Tá gortú tarlaithe do Adam McDermott, nó do Dara Heenan ba cheart dom a rá. Agus an aird anso sna fraitheacha an-ghabháil go deo ansan aige Éamonn Brown. Yeah, tá sé feiceálach go bhfuil Colin Walsh, captaen Ros Comáin, ag coinneáil súil ghéar ar Ruairí O'Hare agus blocáil den scoith déanta ansin aige. Níl mórán feicthe againn ar Ruairí O'Hare go dtí an bpointe seo. Bhuel, tá Ros Comáin scriosta. Ag traenáil i gcaitheamh na seachtaine gortaíodh Ronan Garvan, alt aige Cian Glennon i gcoinne Mhaigh Eo, Robbie Dolan agus gortú láimhe air ach an chuma ar an scéal go bhfuil Heneghan tar éis an pháirc a dh'fhágaint, b'fhéidir go sealadach ach tá ionadaí mar a chíonn sibh ag tiargáil leis do chontae an Dúin anseo, Peter McMullen, ach roimhe sin Charlie Carty. Tá na Charlies ar fud na háite anocht ach tá Charlie istigh. Go sealadach, a déarfainn. Idir an dá linn, seo chugainn Caelan Johnston. Theastaigh an leathshoicind breise sin uaidh ach é buaite go maith istigh anseo ag Ruairí O'Hare agus sin ana-scór go deo. Ciúin go dtí seo ach tá contúirt ann. Bhuel, thiontaigh sé díreach an cic ard san aer sin ina phointe. Sin cleas atá ag an Dún, cuireann siad O'Hare isteach ar imeall na cearnóige go minic, fear breá ard ansin, seilbh faighte ag an liathróid lena chiotach thar an trasnán. Anois mar sin, sin é an t-ionadaí tagtha isteach, Peter McMullen in áit Tiernan Fettes. Yeah, agus sin fear a thosaigh an lá deireanach, a Bhriain, in aghaidh Mhuineacháin. Anois tá Ruairí O'Hare agus Tomás Crean ag stracadh as a chéile. Tá an pheil ar an dtaobh thall den bpáirc agus seo chugainn Conor Lohan, an fear a. a sholáthair an pas deireanach do James Fitzpatrick don gcúl ansan ní rófhada ó shin. Anois tá brú maith ag an Dún anso ach Ros Comáin fós i seilbh na peile. Tógtha go maith aige McDermott. Frawley anois. Trasna anso go dtí an chaptaen agus cead a chinn aige siúd is léir dul pé áit is maith leis. Ben O'Carroll thar a bheith bruidiúil ag sní na himeartha go deas lena chéile. Istigh i lár slí tá Daire Cregg ach bhí an chosaint sin i bhfad níosa bhfearr an babhta san agus seo chugainn anois ar an bhfrithionsaí an Dún agus John McGovern buailte isteach aige siúd Ruairí Fallon ag dul sa tseans ach é gafa an marc istigh ansan. Ana-cheann gafa san aer ansan istigh. Greamú ard ansin déarfainn agus go bhfuil go bhfuil Caelan Johnston tá sé gortaithe agus déarfainn cárta buí a bronnadh anseo b'fhéidir a Bhriain. Bhuel, an gad is gaire don scórnach, seilbh a bhuachtaint ar dtúis agus bhí fhios aige go mb'fhéidir go ngeobhadh sé buille. Ach bhí san slachtmhar go maith agus slap sa leathcheann ansan aige ar Ruairí Fallon. Fear Naomh Bríd, Ruairí Fallon, de réir dealraimh bhí sé ar fheabhas le Naomh Bríd ina bhfeachtas ansan anuiridh nuair a bhuadar an chraobh i Ros Comáin. Ach Caelan. Johnston, ní dóigh liom go bhfuil aon ní ráite. Liobarnach seachas mailíseach b'fhéidir a bhí an ghleic sin aige Ruairí Fallon ach tugann sé seans do Charlie Smith an t-ochtú pointe a ghnóthú sa bhfeachtas má fhéadann sé é. An taobh ceart a déarfá den fheasóg agus an trasnán glanta ag an gceann san, Charlie Smith. Yeah, cic deacair go leor a Bhriain. Tá a fhios againn, tá an bhunchloch sin sleamhain go maith agus gan eatarthu anois ach dhá phointe an bearna laghdaithe ansin ag Charlie Smith. 2 neomat is 20 díreach caite anso agus tá Dara Heneghan tagtha thar n-ais ar an bpáirc anso. An cic amach aige Conor Carroll. Ceann fada, Robbie Dolan ag feitheamh le briseadh. Odhrán Murdock ní mór ná go raibh aige agus an bhróig curtha isteach ansan aige fear Ros Comáin. Tógtha aige Tom Smith. Trasna go dtí na pháirtí sa leathlíne, Anthony Morgan. Fear a bhfuil 2 phointe aige sa bhfeachtas go dtí seo. Arís, gluaiseacht stuama stuidéartha ag an Dún. Ros Comáin ag tosnú leis an mbrú ar an líne 5 mhéadar is 40. O'Hare, breis misnigh aige siúd lena phointe. Shailen Johnston teanntaithe ar an dtaobh thall ach an chéad duine curtha dhe aige agus é buailte isteach ach arís an-mhíchruinn ar fad agus sin chúig cinn anois. Aon cheann amháin ar fóraoil aige Ros Comáin. Frustrachas ansin déarfainn i ndáiríre. Shailen Johnston ba chóir dó seilbh a choinneáil ar an liathróid sin agus é a thabhairt d'imreoir eile ó na tosaithe ansin ach go díreach ní raibh mórán seans go mbainfidís an pointe amach ansin. Sea, abair, ní fear mór scórála é Shailen Johnston i ndáiríre, sé cinn de phointí go dtí seo sa bhfeachtas ach ní fhágann san ná gur fear lárnach é sa mhúnla imeartha. Seo chugainn Lohan anois. Arís, an-chuid spáis ar an gcliathán ansan thall, Patrick Gavin. An-bhrú má tá an turas so aige Gilmore ach níor thaitnigh an cur chuige leis an réiteoir. Isteach chugainn Craig. Fear maith fachta ansan ar Patrick McCarthy aige. Keith Doyle anois. Arís tá na pasanna á gcur le chéile go deas acu. Ben O'Carroll. Ní stadann sé ach ag síor-rith soir siar isteach 's amach suas síos bíonn sé amach gach aon treo. Tomás Crean anois, tá fear ar thaobh na láimhe clé dho. Bhí sé ag faire ar a scór fhéinig ach ní raibh an iarracht san maith go leor ná in aon ghreacht a bheith maith go leor agus seo chugainn Charlie Smith anois. Tomás Crean gafa siar agus é suite anois mar ancaire arís ar an aonad cúil tar éis don sciúrd sin a thabhairt chun cinn ach seo chugainn Ruairí O'Hare. Tom Smith chun cinn air ach beirthe amuigh air siúd aige Keith Doyle anois mar sin. Conas mar a bheidh an t-aistriú aige Ros Comáin. Isteach anso go dtí Adam McDermott. Gan puinn a bhfuil fhios agat laistigh de ach cabhróidh an chic saor a ghéill Éamonn Brown ansan go mór le Ros Comáin. Yeah, tá mé cinnte go mbeidh Ros Comáin sásta go bhfuil Ruairí O'Hare ag imirt i lár na páirce mar atá faoi láthair ach sílim féin an calaois sin atá déanta ag Ben O'Carroll go raibh eagla go díreach go raibh Charlie Smith gabh mo leithscéal ag Éamonn Brown go raibh Charlie Smith rófhada óna chúl ansin agus sin an fhadhb nuair atá an cúl báire ag imirt i lár páirce. Féach air sin, 10 gcinn de chiceanna saora géillte ag an Dún. Ros Comáin i bhfad níosa cháiréisí. Ach seo chugainn Dara Craig. Níl an teangabháil san ach leathchuíosach agus tá sé gafa ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Mar sin, cheithre neomat go leith, a bheag nó a mhór, fágtha anso agus an t-am ag imeacht breá tapaidh, cluiche thar a bheith taitneamhach. Cluiche leathcheannais na hÉireann i gCraobh EirGrid fé 20 sa pheil agus é sin tógtha go maith anso aige Ruairí Fallon, fear a imríonn rugbaí le Buccaneers agus n'fheadar bhfuil sé le Cúige Chonnacht ach tá Patrick Gavin éalaithe isteach anso agus é ag tabhairt fé bháide agus tá sé curtha thairis an trasnán ag an gcosantóir ansan. Bhuel, Patrick Gavin a fuair an pointe sin go díreach agus Charlie, bhí Charlie Smith buailte ach ana-shábháil ansin. Níl mé cinnte cé atá i gceist, sílim gur Ryan McGill ab é a rinne an sábháil ansin ar an líne. Ana-shábháil ar fad i ndáiríre. Ana-shábháil go deimhin ach an taobh so thall den bpáirc ansan, an cliathán ar dheis do Ros Comáin, tá. Luach saothair ceart á dh'fháil ansan acu, Johnston dulta isteach sa tranglam. Dhein sé ar fheabhas agus seilbh a chimeád agus sin pas den scoth, beirt nó triúr de chosantóirí Ros Comáin tógtha amach, críochnaithe go slachtmhar ansan aige Tom Smith. Pointe gleoite. Pointe gleoite, ciumhais na bróige. Rud mar sin feiceálach go leor i gcluiche mar seo agus an rannphlá atá againn agus cuireann sin lena chuid, sin 2 phointe idir na foirne anois go díreach. Ana-scór ar fad ansin ó Chontae an Dúin. Ceann de na bratacha aige Contae an Dúin agus 'It's coming home' scríte air, Corn Uí Chléire atá i gceist acu a déarfainn. Ach pé ní é nach iontach an rud é an Dún, Ros Comáin agus Uíbh Fháilí a fheiscint fágtha sa chomórtas. Na piardaí móra imithe ach tá Cárta eile anso le taispeáint, Andrew Gilmore a gheobhaidh an ceann is deireanaí. Agus ní sin an chéad ghreamú déanta ag Andrew Gilmore, bhí ceann eile déanta aige ar an taobh eile den bpáirc, so caithfear a rá go díreach go bhfuil an réiteoir ceart ansin go díreach, David Murnane, an cinneadh ceart déanta aige. Seo an dara ceann, bhí sé ard, feicfimid ansin san athimirt é. Ní raibh aon mhoill ar Conor Laverty Tiernan Fettes a bhaint amach go luath tar éis dó siúd cárta buí a dh'fháilt. Ach seans leis go raibh sé ag cuimhneamh ar na deacrachtaí atá acu sa líne lánchúil. Pé ní é. Beagán le cois 2 neomat agus seo chugainn Charlie Smith arís. Gafa isteach i leath Ros Comáin anois. 2 phointe de bhearna ann. Ceann deas buailte isteach anseo aige. Faighte aige Johnston agus fogha á thabhairt aige isteach i dtreo an chúil. John McGovern, ní mór ná go mbeidh sé amuigh air fhéinig ach tá sé faighte thar n-ais go hálainn ar fad aige. Deacrachtaí agus arís an geansaí, ní mór ná gur stróiceadh an geansaí dhó ansan, cic saor géillte. É tugtha ar shiúl ansin ag Dylan Gaughan agus d'fhéadfadh sé ligean leis má bhí sé ag cur sin ar fóraoil ach go deireadh challailt sé mar deir tú, abair gur stróic sé an geansaí dó. Agus cic saor simplí go leor anseo ag an Dún. Bhuel, tá an t-ádh dearg is dóigh liom le Dylan Gaughan ansan nár spáineadh cárta buí dho ach níor deineadh. Fear foighneach is ea David Murnane, ní foláir. Bhuel, luaigh tú féin a Bhriain go díreach faoi Shealin Johnston. Bhuel, ní scórálann sé an oiread sin é. Sé an phríomhchruthaitheoir atá ag Contae an Dúin agus b'é a chuir tús agus deireadh beagnach leis an ionsaí sin. Mar sin sé Gilmore a thógfaidh é seo ar aghaidh an chúil amach, buailte an-ard aige ach tá an bheart déanta ceart go leor. Mar sin aon phointe amháin eatarthu, gafa isteach sa neomat deireanach den 30 neomat. B'fhéidir go mbeadh beagáinín beag le cur leis an méid sin. Conor Laverty, 2 neomat atá ráite agam liom anois a bheidh le cur leis an 30 anseo. Dheas le Laverty bheith ag obair dhó b'fhéidir dul isteach ag an mbriseadh in airde leo ansan. Ceann eile buaite ar chic amach Ros Comáin ag an Dún agus seo chugainn anois Tom Close. Johnston agus a thionchar so ag méadú anois de réir a chéile. Ruairí O'Hare. Gafa amach fé scáth an tseastáin thall tá Danny McGill. Ní suim leis an marc. Bearnaí beaga á lorg acu. Tástáil á dhéanamh ar mhúnla cosanta Ros Comáin anseo, O'Hare, agus tá seans anseo ceart go leor anois aige Morgan. An cuma go bhfuil leisce orthu ar uairibh, b'fhéidir, scaoileadh fé Charlie Smith. Níl aon easpa muiníne ar Charlie. Agus droch-cheann ar deireadh thiar, Carroll ag teacht amach. Bhí an t-ádh leis gur thuirling sí ina bhaclainn ach do bhí an chéad ghníomh aige go mb'amhais. Tógtha aige Colin Walsh. Calaois déanta ar an gcaptaen ansan. Thugadar na cosa leo, Charlie. Díreach é, bhí an t-ádh anseo ar Conor Carroll, sílim féin go díreach. Agus tháinig sé ar ais isteach ina bhaclainn go díreach, a Bhriain, bhí an t-ádh dearg air ansin agus ina dhiaidh sin, leoga ní raibh an pas rómhaith an oiread so tá an t-ádh ar Ros Comáin ansin nach raibh cúl ligthe isteach acu. Ach féach ar seo arís, botún eile! Botún aige Colin Walsh ach sé féin a dhéanann é a chúiteamh leis an gcuid eile acu ach beidh osna faoisimh nuair a scaoilfidh sé é fhéinig ansan ó laincisí Danny McGill, ach féach ar seo ar iompó do bhoise Robbie Dolan. Gan éinne in aon ghair do, ardaithe go deas aige, Tom Close a d'iarraidh é a chimeád ó dhoras an briseadh faighte aige Ruairí O'Hare agus seo chugainn an Dún anois ar cosa in airde, lucht tacaíochta na foirne thíos fúinn ag éirí beagán glórach. Tagann sé sin le teaspach agus tá siad istigh Johnson i mbéal an bháide, seans anseo acu Shealin Johnston agus é neadaithe i mbarr an líontáin, a leithéid de ghluaiseacht, an captaen a bhuachaill ag déanamh an ghnó. Sin é go díreach, bhuel, b'fhéidir nach raibh sé ag scóráil an oiread sin ach b'é Ryan McGill is ciontaí leis sin. Ana-choimhlint ansin eadar é féin agus agus tosaithe Ros Comáin. Bhuaigh sé an chéad liathróid. Rinne sé pas nó dhó, bhí sé isteach sa phas arís agus liathróid isteach ansin go díreach ag Caelan Johnston, sáite san eangach, dhá chúl den scoth feicthe anseo sa chéad leath againn a Bhriain. Bhuel, bhíos ag rá go mbeadh Laverty sásta b'fhéidir a bheith ar chomhtharrac ach tá siad chun cinn agus botún aige James Fitzpatrick. Anois mar sin, Robbie Dolan cinnte ag faire an fhir seachas na peile a bhí sé siúd. Cuma ana-shaonta air ach ní dóigh liom go dtiocfaidh sé as so gan cárta. Ní thiocfaidh é go díreach. Sílim nach bhfaca sé inniu, bhí sé, bhí a chúl beag, sílim ar an liathróid a Bhriain agus cinneadh le déanamh anseo ag, ag David Murnane, cárta buí agus arís an cinneadh ceart. Níl aon amhras fé. Mar a luaigh tú a Bhriain, tá siad, tá Ros Comáin go maith ar an gcliathán sin go díreach ach díreach caithfidh sé bheith cúramach anois, cárta buí faighte aige. Níl aon amhras ach go raibh san calaoiseach agus bhuel an fheadóg, tá an fhead dheiridh séidte aige David Murnane anseo ag deireadh an chéad leath. Thar a bheith suimiúil, thar a bheith corraitheach mar chluiche. James Fitzpatrick le cúl den scoth do Ros Comáin. Tá Charlie Smith tar éis a mharc a chur ar chlár an scóir chomh maith agus an cúl déanach ag an Dún ansan ag Shealin Johnston. N'fheadar ab amhlaidh atá, bhuel níl aon achrann ann ach tá an Dún ag fanacht nó go mbeidh Ros Comáin gafa isteach. Cluiche leathcheannais na hÉireann fé 20 mar sin, an Dún chun tosaigh, 1-7 acu siúd, 1-5 ag Ros Comáin. Anailís fé cheann cúpla nóimint. Ansan i gContae na hIarmhí. Cailleadh é i rith na seachtaine agus cuireadh é ansan Déardaoin seo caite. Cathaoirleach na hIarmhí ó 1986 go dtí 2008 agus bhí rath nách beag ar an gcontae. féna stiúir, é féin agus Paddy Collins an t-iar-réiteoir, agus teastaíonn uaim mo dhea-mhéin a chur in iúl dá chlann. Ard-Ghael ab ea Séamus Ó Faoláin. Anois mar sin, tá an cluiche seo idir dhá cheann na meá, 2 phointe ag scarúint na bhfoirne agus Keith Doyle an chéad cheann buaite aige, fachta anois aige Dara Craig, James Fitzpatrick gafa isteach sa chúinne agus, bhuel, arís é de mhí-ádh ar Ros Comáin ansan gur sciorr an pheil sin de dhromchla na páirce. Agus ag féachaint timpeall, is dóigh liom go bhfuil Ros Comáin mar a bhíodar ansan agus tá an Dún mar a chéile, gan aon athrú mar sin aige sna bainisteoirí, Patrick McCarthy. Gafa suas fén bpáirc de bheagán. Cúigear de thosaithe an Dúin tar éis scóranna a chlárú ón imirt sa chéad leath sin. Sé Éamonn Brown an t-aon amháin ná fuil scór faighte ón imirt aige, nó aon scór go deimhin féin. Ach pé ní é, seo chugainn an Dún arís anois agus Peter McMullen isteach anseo go dtí Odhrán Murdock. Bhí an pas san leathchuíosach agus tá sé buaite thar n-ais aige Colin Walsh. An-ghaisce déanta aige siúd agus anois mar sin McDermott. Bhí Micheál ag rá go raibh sé ábhar ciúin. Sin pas deas chomh fada le Ben O'Carroll. Ben ag iarraidh uillinn a chruthú dó féin. Tá sé sin go hálainn ar fad! An chéad scór sa tarna leath. Sin é go díreach agus sin tosnaithe ag Colin Walsh, captaen na foirne. Dícheall den scoth déanta aige ar Chontae an Dúin ansin agus an pointe sin scóráilte ag Ben O'Carroll. 2 phointe faighte aige sa chluiche, ceann aige sa chéad leath chomh maith. Tús maith ag Ros Comáin sa dara leath anseo. Sea, fuair sé 1-2 i gcoinne Liatroma, Ben O'Carroll, agus is le Naomh Bríd a bhíonn sé siúd ag imirt. Mar sin, an cic amach tógtha aige Charlie Smith. In airde leo ansan, an briseadh fachta ag an Dún agus ag Paul nó Tom Close ansan amuigh. Iachall curtha orthu dul trasna. Johnston. Bhí sé ciúin ach bhí tionchar nách beag aige ar an gcluiche sa 10 neomat deireanach ansan sa chéad leath. Tá sé fé bhrú aige Keith Doyle ach tá toll bainte amach aige. Iad ag dul trasna na páirce. Anois seolta isteach i dtreo an líne lán tosaigh agus tógtha go maith istigh. Tá an marc glaoite ag an réiteoir ach Andrew Gilmore ag leanúint leis. Siar go dtí McGovern. Ruairí Fallon curtha dhó aige. An dorn ag teacht trasna an bháide. Bhí cúl ansan ar a chaothúlacht aige. Chuadar ar pointe ba cheart dom a rá. Chuaigh sé fé dhéin an chúil. Tógtha leis aige Patrick Gavin. Cinneadh mícheart déanta ansin. Pointe éasca go leor ag an Dún agus tá súil againn go mbeidh sin tábhachtach ag deireadh an chluiche. An dá uimhir 11, Fitzpatrick agus Johnson, an dá chúl aimsithe ag an mbeirt acu siúd. Sin é John McGovern arís ag lorg, sílim go raibh sé ag lorg Danny McGill ar an taobh eile ach ní bhfuair sé an pas, ní raibh sé cruinn go leor. Ceann eile glanta amach ansan aige Colin Walsh, seo chugainn Fitzpatrick anois, Tom Close taobh an chúil dó ach an pheil ag déanamh na hoibre, Ben O'Carroll iompaithe ana-thapaidh ar fad ansan. An chiotóig is ansa leis siúd, gafa siar mar sin. Fachta anso anois aige Dara Heneghan, éalaithe go deas trí bheirt nó triúr. Tá Dolan ar an dtaobh so gan éinne in aon ghair dó agus an láimh in airde ansan aige á chur in iúl do Heneghan go raibh sé ceart aige an pas a thabhairt. Ní den chéad uair go raibh Robbie Dolan in aonar ansin. Chonaic muid sin sa chéad leath, ní bhfuair sé an pas ach an oiread. Frustrás ansin, tá lámha san aer aige. Seo an iarracht anois ag an Dún agus pointe uathu chun iad a shocrú síos tús an dara leath seo. Sea, tá an cluiche i bhfad níos oscailte sa tarna leath seo. An ceann san aige Tom Close agus bhí an t-ádh le Tom, gheobhaidh sé an pheil b'fhéidir thar n-ais anso ó Tom Smith. Seo chugainn Close anois, a athair Paul. Bhíodh sé ag imirt le Contae Aontroma agus bhí baint nach beag aige le cúrsaí peile in Ollscoil Londain, mura miste leat é. Pé gnó a bhí ansan thall aige. Ach ní hé sin anois ach é seo. Johnston ag iarraidh ábhar spáis a chruthú. É sin déanta ach tá sé sin ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Sin cic ón líne 40 méadar ansin go díreach. Sin a bhuail sé an cuaille agus ar fóraoil mar a deir tú. Ach mar a deir tú féin a Bhriain, an cluiche níos oscailte ag tús an dara leath seo, gan dabht. Conor Laverty. Gan aon radharc fós againn ar Sheán Boylan. Má tá sé anso tógtha a bhfuil, bhí sé ceart aige Crawley an ceann san a thabhairt leis. Sé Close a thugann an pas isteach go dtí Danny McGill. Tá Browne ar thaobh na láimhe deise. Conor Lohan an dá láimh caite timpeall ar McGill aige agus an trasnán. Tá seans fós anso agus bhí an chic saor braite ag an réiteoir. Bhí, ach an cinneadh mícheart arís a bhí ansin don dara huair go raibh pointe simplí go leor ansin ag an Dún. Agus níor ghlac siad leis sin gur Danny McGill a bhí ciontach an uair sin. Bhuel sin, nó ní hé Danny McGill, is é Danny McGill go díreach é. Is dóigh go raibh sé ag tabhairt fé phointe má tá. Deacair a rá ach ar a laghad tá an cic saor faighte acu agus iad chun dhá phointe chun tosaigh arís. Agus sé Ruairí O'Hare atá curtha ina bhun so acu. Agus. Níl aon tseans go gcuirfidh sé an ceann so amú. Tagtha isteach i lár baill, troigh nó dhó goite aige. Chéad scór sa tarna leath ag an Dún. Ach arís tháinig sin, Brian, ón bhrú a chuir siad ar chic amach ansin ag Conor Carroll. Bhí an fadhb sin feiceálach sa chéad leath, tá an fhadhb chéanna againn ag tús an dara leath. Sea, go díreach, an bheirt lár páirce ag Ros Comáin. Tá siad fé bhrú ansan. Enda Crawley ó Chumann Éire Óg. Fear ná fuil, bhuel, níor thosaigh sé aon chluiche go dtí seo. Agus tá an cic sin dírithe ar Keith Doyle. Bhí beirt acu ina choinne má tá an-bheartaíocht aige Murdoch agus é ag imeacht leis, Doyle fágtha laistiar de. Danny McGill ar a chiotóig, sin scór arís ag teacht cruinn díreach ó chic amach Ros Comáin. Anois tá fadhb acu ansin i lár na páirce. Níl cic amháin gearr glactha acu go dtí seo ag Conor Carroll. Níl an féinmhuinín aige é a thabhairt. Nach cuma go bhfuil siad ag lorg an cic gearr sin sna cúlaithe. Caithfidh siad rud inteacht a athrú i lár na páirce, a Bhriain. Dhá phointe aige McGill agus Liam Tully anso agus a chriú bainistíocht an tarna bliain aige Liam. Bhí sé ina bhainisteoir ar Ráth Claon ansan i Longfort agus bhuadar an tsraith agus an chraobh idirmheánach 3 bliana ó shin i Longfort, mar sin tá fios a ghnó aige ach tá fadhb le réiteach cinnte anso. An chic amach tógtha an tráth so arís siad an Dún a bhuafaidh é. Do scaoileadar leis an liathróid dul amach agus tá an maor líne anso Conor Dooneen ón gCabhán tar éis an chic sleasa a thabhairt dóibh. Sílim gur sin ar a laghad triúr nó b'fhéidir ceathrar as a chéile, Brian, atá caillte acu ag Ros Comáin ó na ciceanna amach sin. Seo chugainn Charlie. Lár na páirce suas. Faighte aige Browne arís. Ceann san seolta isteach ansan agus tá an briseadh faighte anso agus seo seans ar chúl agus é, bhuel, an polla buailte ansan agus bhí sé ceart i ndáiríre aige Tom Smith an bheart a dhéanamh ansan. Fuair Tom Smith pointe den scoth sa chéad leath le cúis na bróige ach an uair sin lena dheasóg, an cuaille buailte aige agus deis eile curtha amú ansin ag contae an Dúin. Agus d'fhéadfaidís a bheith ag cáiseamh na ndeiseanna so níosa dhéanaí, i bhfad níosa mhó deiseanna scórála cruthaithe. Tá sé gafa gairid, Conor Carroll agus é déanta go maith aige. Lár na páirce suas le Adam McDermott. Bhí sé beagáinín beag codlatach agus an t-ádh leis nár baineadh an pheil de ach tá Craig gafa isteach agus é sloigthe siar aige geansaithe dearga an Dúin agus ar an bhfrithionsaí anois seo chugainn Peter McMullen. Tá an tráthnóna go hálainn ar fad anois, tá ceathrar díobh in aon líne amháin ach éinne amháin, Conor Lohan, an bhróig aige McGill agus tá an réiteoir tar éis stop a chur leis an imirt agus tá cárta cinnte le bronnadh anso. Thug sé cic dó, díreach bhí sé rómhall ag déanamh an greamú agus beidh sé suimiúil, seans go mbeidh comhrá idir an réiteoir agus an maor taobhlíne anseo, a Bhriain. Anois, cic ab ea é agus bhfuil fhios agat bhí sé sin, sea, ceann buí agus d'fhéadfadh sé a bheith níosa mheasa mhuis. Yeah, mar dúirt tusa, bhí ceathrar ansin ar an bhfrithionsaí, Bhriain, nach raibh, agus tréan spás acu, drochphas agus cinnte gortú Conor Lohan, yeah, sin é go díreach. B'in ceann ana-thábhachtach buaite aige Lohan. San am céanna b'fhéidir nach raibh an oiread sin sa chic ar aon nós ach cic ceart ab í, an cinneadh ceart déanta agus ar aghaidh linn. Anois mar sin tá 9 nóiméad caite anseo sa tarna leath. 2 phointe curtha ag an Dún lena raibh acu ag leath ama. Ros Comáin agus aon cheann amháin ach tá Lohan fé bhrú. Dhein sé go hiontach Ruairí Fallon a bhaint amach, an réiteoir a d'iarraidh ligint leis ach tá sé tarraicthe siar aige don gcic saor. 14 cinn anois géillte ag an Dún. Tá Ros Comáin chun athrú a dhéanamh fé cheann soicind. Ben O'Carroll agus bhí mí-ádh ceart ansan leis agus sé a shiúl fhéinig a thug amach ansan é. Féach an áit a bhfuil Caelan, an áit a bhfuil Shaylon Johnson ag imirt anois, é ar ais i measc na cúlaithe, a Bhriain. Is dóigh gurb é Dara Heneghan a bheidh ag fágaint na páirce agus leis tá athrú leis le déanamh ag Ros Comáin a déarfainn i lár páirce ach idir an dá linn an luas atá ag gearradh sa bhfear seo Shaylon Johnston. Pas simplí amach anseo go dtí McMullen. Fear Loch an Oileáin. Gan éinne ar an dtaobh so, bánaithe go huile is go hiomlán ag Ros Comáin. Mar sin ní baol do Anthony Morgan go fóill. Anois tá cinneadh le déanamh anois, ceart go leor agus droch-chinneadh is ea é. Tógtha aige James Fitzpatrick. Nuair a bhíonn an iomarca ama agat uaireanta is míbhuntáiste é. Go leor coisíocht ansan aige Fitzpatrick, Craig arís, 3 cinn sa chéad leath, ní dhéanfaidh san aon ghnó má tá. Bhuel, bhí an pointe sin de dhíth orthu anois gan dabht. Sin droch-cheann curtha amú ansin ag Ros Comáin agus athruithe ag teacht anois. Sea go díreach, Seán Trundle ó Chumann Naomh Bríd agus tá Charlie Carty leis ag teacht isteach, Dara Heneghan agus Enda Crawley bainte den bpáirc acu. Anois mar sin, tá Adam McDermott sa trian láir fé láthair. Dylan Gahan anseo thíos fúinn ag faire Ruairí O'Hare agus is ar O'Hare atá an chic amach dírithe. Gavin ag dul in airde le dorn agus gheobhaidh Gahan an ceann seo. Caithfidh sé a bheith cúramach ná brúfar amach é. Déanta go diail aige. Craig arís. Ceann díreach curtha ar fóraoil aige. B'fhéidir ná beadh aon fhonn air ceann a thógaint. Sin pas coise ana-dheas ansan aige Charlie Carty agus tá sé McDermott isteach i mbéal an bháide Dolan! Tá an pointe tógtha aige. Bhí seans ar chúl ann má tá. Á, cinnte go raibh. Sin, sin deis den, deis iontach ar chúl ansin ag, ag Ros Comáin ach cheana féin Charlie Carty feiceálach nach raibh, a Bhriain, cic gleoite ansin lena chos isteach, siar tús leis an, leis an ionsaí sin agus é críochnaithe ag Robbie Dolan, pointe faighte aige gan eatarthu ach 2 phointe anois. Agus lucht leanta Ros Comáin a d'iarraidh iad a ghríosadh agus más duine tú a ghéilleann dos na piseoga i 1978 thugadar so aghaidh ar a chéile sa chluiche leathcheannais agus bhuaigh Ros Comáin le pointe, 8 bpointe le 7 gcinn. I láthair na huaire tá siad 2 phointe chun deiridh. Agus Patrick Gavin, bhí sé go maith sa chéad leath, é ag treo chun tosaigh ansin arís, cúpla liathróid buaite aige i lár na páirce agus seo chugainn Ros Comáin ar an ionsaí. Sea, Doyle anois ach gan éinne roimis amach caithfidh sé dul siar. Tá leis ná beirfeadh air ach tá ábhar spáis cinnte ar an dtaobh thall anso. Isteach go dtí Craig. Chuir sé ceann amú ní raibh fhada shin. Tá an ceann san níos fearr má tá aon phointe amháin anois ann. Sea, lámh in uachtar anois ag Ros Comáin, go háirithe ar na ciceanna amach. An dá cheann deireanach buaite acu agus Craig istigh ansin, é go díreach ar imeall an D, thar an trasnán, pointe amháin idir an dá fhoireann anois. Anois, an chic amach tógtha go dtí, bhuel, ní marc a bhí ansan, do shleamhnaigh sé ó ghlac McGill ach tá cic saor buaite anois ceart go leor aige agus an Dún a d'iarraidh é seo a mhoilliú anois. Tuigeann siad go bhfuil 2 neomat nó 3 maith imeartha ansan ag Ros Comáin. Gafa trasna na páirce mar a bhfuil Toal. Cic dainséarach go leor ansin. Chuir siad chuir siad ceann amú do cúpla bomaite ó shin agus fuair Ros Comáin pointe as. Seo anois iad ag teacht chun tosaigh, an Dún. Agus n'fheadar an é McGill an lánchúlaí ach tá sé sloicthe siar. Pé duine a bhí ann agus tá an botún déanta ansan do b'é McGill a bhí ann ach tá Fitzpatrick tar éis an pheil a bhuachtaint. Dá mbeadh pas láimhe, bhuel, sonc sa drom. Tá duine sínte i lár na páirce ag Ros Comáin chomh maith. Dolan agus táim cinnte go bhfuil deireadh déanta aige siúd ansan sa trian láir. Gortaíodh sa chéad leath é agus gach seans ná tiocfaidh Robbie Dolan as seo. Ansan a bhí an chalaois. Ach laistiar de san tá Dolan i lár na páirce sínte ansan. Mar cé acu na hathruithe a rinne siad, a Bhriain, ná cad é a tharla, tá lámh in uachtar ag Ros Comáin le 5 bhomaite anuas, go háirithe i lár na páirce an áit a raibh na, agus déarfainn gur sin an gortú, a Bhriain, a bhí ag cur isteach air sa chéad leath, nó b'é ar a uillinn a bhí sé sin. Sea díreach, agus ba dheacair a shamhlú go bhféadfadh sé leanúint ar aghaidh. Anso a bhí sé, buille láidir ó Ruairí O'Hare ach ní dóigh liom go raibh aon ní míchlisneach fé sin. Ná ní raibh sé ró-mhíchlisneach chor ar bith, ná bhí sé ceart go leor ach díreach bhí an gortú sin air cheana féin agus cailliúint mhór do Ros Comáin i ndáiríre, sé a fuair pointe tús an dara leath anseo, Robbie Dolan, agus é feiceálach go leor ar an chliathán seo in aice linn, an áit a raibh tréan spás aige. Agus gan dabht, má bhaineann siad an cluiche ceannais amach seachtain ó amáireach i bPáirc an Chrócaigh, bheadh amhras ina thaobh, a déarfainn. Ach ní hé go bhfuilimid ag guí aon mhí-ádh ná aon ní dá shórt air. Seolta isteach anseo i dtreo Darragh Craig, ach beidh an ceann seo ag teacht amach. Cosaint mhaith arís ag an Dún ansan thall. Leath bealaigh, a bheag nó a mhór, tríd an tarna leath. Beidh toradh anocht gan dabht. Tá na soilse againn, ní baol dúinn. Sílim nach bhfuil ag Ros Comáin ach 14 imreoir ar an bpáirc ag an bpointe seo, a Bhriain. Sílim nach dtáinig ionadaí isteach ansin go dtí an pointe seo. Anois mar sin, brú maith sa trian láir ag Ros Comáin ach bhí sé go maith b'fhéidir ach bhí sé ábhar beag ródhíograiseach agus tá an t-ionadaí ag teacht chun páirce anois, David Wynne. Mar sin, nuair a tá sé ráite cheana agam, Cian Glennon agus Ronan Garvin agus Robbie Dolan anois. Tá mí-ádh ceart ar Ros Comáin leis na gortuithe. Anois, an modh díreach. Isteach i dtreo O'Hare, leagtha anuas ceart go leor ach bhí fear san aer agus beirt ar an dtalamh ag Ros Comáin agus sin ana-cheann aige Doyle agus seo chugainn anois Adam McDermott. McCarthy ag teacht ina threo. Ní hé McCarthy ach Toal atá ann, McDermott ach tá sé gafa trasna an chúil. Seans eile ligthe le sruth acu, an briseadh uisce glaoite ag an réiteoir anseo 16 nóiméad caite sa tarna leath anseo agus bheimis ar chomhtharrac dá mbeadh an ceann san aige Adam McDermott buailte cruinn aige ach tá foireann Chonor Laverty fós agus a ngob chun cinn acu. Cúpla seans ar chúl sa tarna leath. McGill anseo agus an trasnán ag teacht idir é agus cúl nó pointe, pé ní ba mhaith leat. Agus an briseadh anseo aige Tom Smith gan éinne laistigh de, an cuaille an turas seo. B'fhéidir go mbeidís thíos leis na deiseanna san atá ligthe a thabhairt acu. Ní heol dúinn, ach pé ní é, raghaimid síos chugat arís Paul ar an dtaobhlíne. Yeah, so tús, tús an-mhaith don dara leath. Is dócha, thosaigh Dún i bhfad níos fearr. Bhí cúpla deiseanna acu ach ní, you know, ní thóg siad na seansanna sin agus ansin le cúpla nóiméad anuas tháinig Ros Comáin ar ais sa chluiche agus níl, níl eatarthu anois ach pointe amháin. Tá sé an-suimiúil leis na ciceanna amach. Tá an Dún ag déanamh níos fearr ar na ciceanna amach Ros Comáin agus tá Ros Comáin ag déanamh go maith ar na ciceanna amach Dún. So tá an, tá an cluiche seo oscailte, níl tada eatarthu agus beidh críoch an-mhaith againn anseo. Ardfhear Paul. An ceart aige Charlie, tá an chic amach ar an dtaobh, an dá thaobh, tá, tá, tá lúb ar lár éigin iontu. Tá, agus luaigh mé go mbeadh sé cinniúnach agus is cuma go mbeidh, a Bhriain, ach beidh sé suimiúil go díreach anois. Tá cuid mhór athruithe ar an dá fhoireann, go háirithe ar fhoireann Ros Comáin agus mar a dúirt tú féin, cúpla imreoir mór caillte acu roimh ré, go háirithe Garvin agus Glennon agus beidh sé suimiúil anois an bhfuil mórán fágtha acu ar an mbinse don cheathrú uaire deireanach. Gan dabht bhí am breise i gceist don Dún ansan ina mbua ar Mhuineachán ach tá siad so óg agus fuinniúil, shamhlófá ná tiocfadh sé ina gcoinne rómhór. Seo chugainn Odhrán Murdock anois. Scaoilte chun siúil aige siúd chomh fada anso anois le Seán Óg McCusker. Iachall curtha air siúd dul siar. Tomás Crean bainte amach agus Jack Lohan istigh, fear eile ó chumann Naomh Dominic do Ros Comáin. Seo chugainn McCusker arís. Beirt fágtha chun tosaigh, Fitzpatrick agus Ben O'Carroll ag Ros Comáin, an chuid eile ar dualgas cosanta. Agus tá cic saor buaite aige McCusker. Sin simplí go leor, go díreach. Dylan Gaughan, sílim, a thug ar shiúl an cic saor sin agus ní raibh gá leis, bhí triúr acu thart air agus sonc sa droim ansin go díreach. Cic saor go leor. Seans go bhfeicfimid Charlie teacht aníos arís, Charlie Smith, chun cur leis an bpointe a fuair sé sa chéad leath. Tá sé leaindeálta. Agus aon phointe amháin de bhearna ann i láthair na huaire. Ná deasóidh Ruairí Fallon a rá leis bog siar slat eile, a bhuachaill. Rud amháin, a Bhriain, atá feiceáil, níl mórán ciceanna saora feicthe againn sa chluiche seo. É glan go leor anois agus foscadh go, mar a dúirt tú féin. Anois mar sin, cruinnireacht idir an dá thaobh líne i lár na páirce. Dhá choiscéim, ceann goile b'fhéidir, ach is leor iad sin an-scór ar fad ag tréimhse cinniúnach. Stíl ait go leor aige ach má tá féin fíor-éifeachtach. An dara pointe faighte aige, dhá phointe idir na foirne arís. Agus naoi gcinn trí chéile, sé seo an ceathrú cluiche ag an Dún anocht agus, bhuel, tá Shay Crosskey tugtha isteach anois. Tháinig an leaid seo isteach sa dara leath an tseachtain seo caite agus rinne sé scrios ar Mhuineachán, é ag gearradh tríofa sa dara leath agus arís, mar a dúirt muid, Eamonn Brown, fear nach bhfuil aon rud scóráilte aige sa chluiche agus seo tús le ionadaithe an Dúin ag teacht isteach. David Wynne anso ar an dtaobh so ach tá an pheil gafa lár na páirce suas mar a raibh an chosaint. Botún ansan agus droch-chinneadh ag Ros Comáin agus seo chugainn Croskery anois. Seolta isteach go dtí Ruairí O'Hare. Tréimhse maith don Dún. A neart úsáidte aige siúd agus tá buille déanach fachta ansan aige agus cárta cinnte ag teacht anso. Seans, b'fhéidir. Bhí dhá bhuille mall ansin a Bhriain. Crosskey, fuair sé buille nuair a thug sé an pas agus cárta buí. Tá, b'fhéidir ansin ar Conor Lohan gur buí atá sé ach sin an cinneadh. Sea, go leor cártaí anois spáinte ag an réiteoir, dhá cheann ag Ros Comáin agus tá trí cinn ag Contae an Dúin. Comhartha tuirse, b'fhéidir, a Bhriain, bhfuil fhios ag an bpointe seo ar chúlaithe Ros Comáin ach sin O'Hare, Ruairí O'Hare ag treo an tosaigh agus mar a deir tú bhí sé déanach go leor. An chéad chalaois ag Daire Cregg ansan, greim beirthe ar láimh chlé Ruairí O'Hare aige ach tá Ruairí O'Hare, bhí deacrachtaí aige seilbh nó spás a bhaint amach sa chéad leath ach mar a deireann tú le tuirse, B'fhéidir go mbeadh níos mó spáis aige. Agus tá an cúl báire tagaithe aníos babhta amháin eile. Dála an scéil an fear dá ngortófaí é seo, sé Thomas Burns, mac le Éamonn, a chuaigh ar shlí na fírinne cúpla bliain ó shin agus a bhuaigh Craobh na hÉireann 91 agus 94. a thiocfadh isteach ina áit. Anois sin droch-cheann agus tá sé tógtha aige Colin Walsh. Buailte amach aige siúd, Wynne ag feitheamh leis an bpeil, Croskery ag dul i dtreo na peile agus é buaite agus buaite go maith aige Shay. Anois mar sin, trasna an bháide, é buailte aige, lag-iarracht má tá. Droch-chinneadh déanta ansin aige, cé go raibh sé thart ar an chúlaí, ba chóir don liathróid sin a chur trasna na báighe ach ní dhearna sé é. So. Anois arís, seo muid ar ais anseo leis na ciceanna. Bhfuil, bhfuil Conor Carroll sásta ceann gearr a thabhairt? Níl. Bhuel, ní dóigh liom go raibh aon dul as aige ach dul fada. An briseadh fachta agus é fachta go maith aige Ros Comáin anseo, Jack Lohan. Anois mar sin, tamall ó bhíodar ar an ionsaíocht, tá McDermott gafa laistigh de Toal, gan éinne in aon ghair dó. Ní gá dó, b'fhéidir. Fitzpatrick anois! Ana-bhlocáil go deo. N'fheadar ab é Morgan a dhein é sin. Ana-bhlocáil. Lámh díreach é a Bhriain. Ana-chosaint ansin agus é díreach réidh chun an chiotóg a chur leis an liathróid isteach san eangach. Féach ar seo arís. Seo an deis againn. Pas gleoite trasna. Cé atá i gceist? Níl mé cinnte. Seans gurb in é McGill arís, b'fhéidir, ach leanfaimid an imirt arís agus seo chugainn Séalan Johnson anois, curtha chun cinn aige chomh fada le O'Hare. An bheirt acu súd, cinnte, is contúirtí istigh. Ceann san seolta isteach aige, ag preabadh os comhair an tosaí ansan. Amach anso le McGovern. Más é tá an Croskery má tá, ach níl sé sin ach leathchuíosach agus tá Dylan Gahan tar éis é féin a ghortú ansan agus tá sé ag glaoch ar an dtaobhlíne dob é Ryan McGill a dhein an pheil sin a stadadh as ghreim James Fitzpatrick. chun an cúl a sheachaint. Mar a luaigh mé cheana féin, Crosskey, seo an deis eile a bhí, a chonaic muid agus yeah, go díreach é, sé Ryan McGill atá i gceist, an-chosaint ó Ryan McGill. Sin cúl sábháilte aige, tá sin go maith le cúl a scóráil ar an taobh eile a Bhriain agus an-chosaint, ní rómhinic a fheiceann tú a leithéidí ach ar an taobh eile den scéal, cúpla, cé go dtáinig sé na páirce ansin cúpla bomaite ó shin agus é feiceálach go dtí seo, Shay Crosskey, dhá iarracht curtha amú aige le cúpla bomaite anuas agus fágann sin go bhfuil Ros Comáin fós sa chluiche. Agus gortú eile fós tarlaithe do Ros Comáin, an babhta seo Dylan Gahan, agus ní féidir leis siúd. an cluiche a chríochnú mar sin, Jason Doorey. Agus sé seo nia le Pat a bhíodh mar lánchúlaí ag Ros Comáin. Ach nuair a tháinig Jason isteach i gcoinne Mhaigh Eo, fuair sé cárta dubh. Tá an binse beagnach folamh anois nach bhfuil ag Ros Comáin. Cuid mhór agus cuid mhór athruithe nach raibh nach raibh nach raibh deis acu b'fhéidir iad a dhéanamh. Bhfuil fhios agat daoine gortaithe agus b'fhéidir go mbeidh sin cinniúnach roimh dheireadh an chluiche. D'fhéadfadh a bheith arís agus seo isteach anois Jason Doorey ansan. Mar sin, 7 neomat, beagáinín lena chois le dul agus tá 2 phointe sa bhreis ag an Dún. Níl an oiread san scóranna feiscithe againn sa tarna leath. 3 phointe an taobh. Aon ghaisce fágtha i mbuachaillí Ros Comáin, Doyle agus na truslóga fara á thabhairt chun cinn ansan, Craig arís ach tá san imithe ar dheis agus ar fóraoil. Ionadaí eile ag teacht chun páirce don Dún anois. Dara Craig ansan agus Justin Clarke, duine eile de bhuachaillí Chill Chua, John McGovern agus a chuid déanta aige McGovern. tráthnóna. Ach bhfuil sé ag teacht go dtí an bpointe go mb'fhéidir go mbeadh ar Ros Comáin bheith ag brath ar chúl, b'fhéidir? Níl ann ach an dá phointe ach mórdheacrachtaí acu ag cruthú deiseanna. Sé Craig b'fhéidir is minicí atá tar éis é féin a dh'fháilt i ngineacht, b'fhéidir, iarracht ar chúl dos na cuaillí. An Dún anois, éinne amháin fágtha chun cinn, sin é Gilmore agus tá McDermott laistigh de Toal anseo agus iarracht ar bháide Charlie Smith á thosnú á sárú ach bhí fhios aige Ros Comáin go raibh cic saor bronnta orthu leithéid de sheans. Sin é go díreach an cic láidir, an modh díreach, dúirt mé go hard é seo a bheith úsáidte níos luaithe acu. Adam McDermott, níl faic faighte go dtí seo aige. Charlie Smith san áit cheart. Díreach nach raibh mórán le déanamh ag Charlie ansin go díreach ach a lámh a shíneadh amach. Ach deis eile curtha amú ag Ros Comáin ach má tá féin, tá cic saor faighte acu. Bhuel, 2 chúl aige McDermott go dtí seo, ceann i gcoinne Liatroma, ceann i gcoinne Mhaigh Eo agus cárta buí faighte anseo aige Jack Lohan. Ach os comhair an chúil, seo chugainn Craig arís. Mar sin, an bhearna iata go ceann amháin aige. Anois mar sin, bímid ag caint i gcónaí ar an dteacht abhaile atá i bhfoireann agus éinne, táim siúrálta, a luí amach orthu fhéinig anso agus b'fhéidir mar sin gur botún a bheadh mar chor cinniúnach fós. Bhuel, tá súil againn, a Bhriain, nach mbeidh, ach go díreach arís, mar a dúirt mé, tá tamall fágtha agus le cúnamh Dé gheobhaidh ceann de na foirne seo an scór cinniúnach. Déanta go maith aige Shailen Johnson, Murdock bainte amach aige agus seo chugainn Anthony Morgan. Gach éinne istigh agus fear á ghaire go dlúth. Siar go dtí Ruairí O'Hare. Colin Walsh ag teacht amach ina threo. Agus é ag dul i ngleic leis ansan agus, á, sin obair den scoth ag an gcaptaen! Buaite go diail aige agus ar an bhfrithionsaí seo chugainn Fitzpatrick. Caithfidh sé an cinneadh ceart a dhéanamh. Dhein sé praiseach de, bhí sé ag cuimhneamh roimis. Fós acu má tá. Déanta ar fheabhas ar fad, níl puinn spáis aige McCarthy ná go deimhin féin aige Doorey ach tá seans aige Gavin agus tá siad ar chomhtharrac ach Colin Walsh ba chúis leis sin. Sin é go díreach an, sé, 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 seo, seo go bhfeicfidh mé an greamú seo fíorchinniúnach, féach seo, bhuail sé é, é féin agus Dara agus Ruairí O'Hare sáite ina chéile ó thús an chluiche, lámh in uachtar faighte ag Colin Walsh arís agus an pointe sin, an dara pointe sa chluiche faighte ag Patrick Gavin, iad ar comhscór. 1-10 an taobh mar sin, Uíbh Fháilí ag feitheamh leis na buaiteoirí sa chluiche ceannais. In airde le Keith Doyle sna fraitheacha gan aon tseans ag éinne. Croscree ag dul siar. Ar fheabhas, ar fheabhas aige Shay Croscree ach tá na botúin ag teacht anois. Craig, ardchluiche imeartha aige Dara Craig agus ag an bhfear seo, Patrick Gavin. Fear Chlann na nGael. Siar go dtí Lohan. Cárta buí ní rófhada ó shin. Ach d'fhéadfadh an bua san a bheith aige Keith Doyle a bheith cinniúnach go fóill. Triúr fágtha sa leath eile. Beirt ó Ros Comáin agus éinne amháin ag an Dún. Isteach anso go dtí Ben O'Carroll. Níl san imithe ar fóraoil. Amach le Charlie. An dorn curtha aige leis ach gheobhaidh Adam McDermott seans chomh fuirist agus a d'fhéadfá a dh'fháil. 3 cinn as a chéile ag Ros Comáin agus iad pointe chun tosaigh. Cúlaithe an Dúin go hiomlán ag féachaint ar an dorn sin ó Charlie, ó Charlie Smith agus cic saor, or cic, or pointe éasca go leor scóráilte ansin ag Adam McDermott agus Ros Comáin chun tosaigh agus is fada an lá a bhí siad chun tosaigh, a Bhriain. Bhuel, tá Liam Tully ansan agus cuma thar a bheith neirbhíseach air, ceann eile lár na páirce, cé aige a bheidh seilbh? Aige buachaillí an Dúin agus tá cic saor leis buaite ansan aige Seán Óg Mac Cosgair. Mheas mé go raibh an liathróid sin an talamh a Bhriain ach níl. Seo seilbh ag an Dún agus pointe géar uathu anois tá sin. Seo chugainn Shealin Johnston. Calaois ráite ag an réiteoir ach tá ionadaí ag teacht chun páirce agus bhfuil Ruairí O'Hare, bhfuil Ruairí O'Hare bainte amach, laoch na himeartha an lá deireanach sin. Cinneadh mór anois aige Conor Laverty agus Jack Murtagh tugtha isteach aige. Imreoir mór Justin Clarke anois teacht isteach, na beidh uimhir 23 sílim, isteach go dtí agus tá mé cinnte go mbeidh sé sin ag imirt ar imeall na cearnóige. Ach arís, cic saor buaite anseo ag an Dún agus seans acu ar chomhscór. Sílim go mbeidh an fear sin teacht arís, Charlie Smith a Bhriain. Anois an ceann deireanach níor bhuail sé go rómhaith in aon chor é agus an ceann roimis sin bhí sé ar fheabhas ar fad ach an ceann is mó brú díobh ar fad. Pointe chun deiridh, nóimeat go leith le dul agus áit i gcluiche ceannais Chorn EirGrid Faoi 20, cluiche ceannais na hÉireann le buachtaint, buailte isteach aige ar thaobh na láimhe clé. Bhuel, an bhfaighidh siad deis eile ar cheann a Bhriain? Deacair a rá. Geoidh. Níl mórán ciceanna saor feicthe againn ach tá na foirne anois tuirseach agus tá mé cinnte go mbeidh brú ar an chic amach seo. Lámha san aer ansin ag Conor Carroll, níl mé cinnte cén comhartha é sin. Conor Laverty, tá 10 gcinn d'iarrachtaí curtha ar fóraoil acu agus tá an ceann san amach i dtreo Keith Doyle, is sciorra díobh ar fad, buaite aige Dara Cregg. Ambaiste a bhuachaill, tá a chion féin déanta aige siúd ach botún láimhseála aige McDermott. Sé neomat le cur, creid é nó ná creid, leis an aicsean anso agus é le buachtaint istigh, daoine ag sciorradh ar fuaid an bhaill, Colin Walsh agus buille buailte air siúd ansan ach tá sé stuifiúil an lánchúlaí. Agus sin é a theastaíonn uait ó do chaptaen. Sin é, bhí sé fíorchróga ansin agus bhí a ghlúin, yeah, bhí a ghlúin ardaithe ansin ag Johnson agus bhí sé suimiúil arís an cárta, tá mé cinnte cárta buí déarfainn. Bhuel, ní raibh aon cheann den dá chois ar an dtalamh aige. No, no, ach fíorchróga ansin agus ní don chéad uair Colin Walsh feicthe againn ag teacht amach leis an liathróid. Sea, ní, ar shlí, ní raibh aon chois ar an dtalamh aige. Ní raibh, dainséarach, bhí sé dainséarach a Bhriain, gan dabht, agus cinneadh mór sin anois agus gan fágtha againn ach 5 bhomaite. Tubaist don Dún, an captaen agus b'fhéidir an té ba éifeachtaí trí chéile acu tráthnóna ag dul isteach anso agus an bhfuil fhios agat é? Ní dóigh liom go bhfuil aon leathscéal aige. Níl, i ndáiríre, níl. Sin an cinneadh ceart arís déanta ansin ag David Murnane. Agus anois brú mór ar an Dún, iad pointe ón gcúl agus fear gann ag an bpointe seo. Ach tá an t-am acu, chúig neomat go leith le dul. An Dún, aon bhabhta amháin a bhuadar an chraobh so, 1979 i gcoinne Chorcaí. Buaite fé dhó ag Ros Comáin, an pheil anois ag déanamh a díchill ar nach éinne. Fachta thar n-ais ag an Dún agus tá Shay Croskery thar a bheith bruidiúil ó tháinig sé isteach. Chúig neomat le dul. Fear sa bhreis ag Ros Comáin. Calaois, tá Charlie Smith ag fanacht i lár na páirce. Ní hé, b'fhéidir, a thógfaidh é seo ach Seán Óg Mac Cosgair. Brú mór ar na leaids óga seo a Bhriain agus caithfidh siad an cinneadh ceart a dhéanamh anois nuair atáimid sna nóiméadaí cinniúnacha i gcluiche mar seo. Drochphas arís. Buailte isteach is tógtha aige David Wynne nó aige Charlie Carthy do Ros Comáin. Fachta aige Cregg. Brú curtha air siúd má tá an t-ádh leis, dhein sé go diail is dócha agus tá rialaithe trasna mogaill agus greim scrogaill ansan beirthe ar Sheán Trundle. Lean an píosa scil ansin go díreach ó Dara Cregg nuair a bhí an liathróid ar an talamh ansin ar an bhunchloch. Phioc sé suas le bhróg é, pas gearr ansin agus seo Ros Comáin arís ar an ionsaí. Bhfuil fhios agat tá Keith Doyle tar éis ana-bheartaíocht a dhéanamh sa tarna leath i lár na páirce seo chugainn Gavin. Fear eile ná lochtófá. Ben O'Carroll ar an dtaobhlíne mar atá David Wynne. Gafa isteach trí bheirt, na cosantóirí d'iarraidh gan cic saor a ghéilleadh. James Fitzpatrick, tá an pointe cláraithe aige siúd, dhá cheann anois ann. Ah, sin b'fhéidir an scór cinniúnach sa chluiche seo. Níl mórán feicthe againn de James Fitzpatrick an uair sin. Rinne sé an cinneadh ceart thar an trasnán. 4 bhomaite fágtha, iad 2 phointe chun tosaigh. Ardruathar má tá aige David Wynne ansan. Thug sé fés na cosantóirí, chaitheadar súd a bheith cáiréiseach, an Jack Lohan ag teacht amach agus arís tá na ciceanna saora á ngéilleadh, an turas so aige Justin Clarke agus meillfidh sé am agus cárta eile le teacht. Bhuel, cé go bhfuil cuid mhór athruithe déanta ansin ag Ros Comáin, cuma go díreach go bhfuil gearradh níos fearr iontu ag an bpointe seo, i bhfad níos mó spiorad iontu chomh maith agus iad go hiomlán chun tosaigh anois ar barr sa chluiche seo agus gan fágtha againn ach 3 bhomaite. Sea, tá leath dos na sé cinn caite anso agus arís David Wynne ansan, ceann tábhachtach buaite aige, ceann tábhachtach buaite aige ansan i lár na páirce agus mar a dúrt tá na soicindí ag imeacht. Yeah, bhuel, tá cuid mhór imreoirí maithe feicthe againn inniu, a Bhriain, nach bhfuil? Tá go deimhin, agus Conor Laverty, a bhfuil sé in ann dó áit a bhuachtaint i gcluiche ceannais na hÉireann, cuma ana-bhuartha air má tá. Seo chugainn Patrick Gavin. Ben O'Carroll taobh leis, gafa isteach trí bheirt. Déanta go maith agus an pas curtha chun cinn ach drochphas ab ea é. Ní fhéadfá Seán Trundle a lochtú ansan. Agus tá 2 neomat fágtha ag an Dún. Morgan anois isteach i lár slí. Tá lucht Ros Comáin ag teitheadh siar amach i dtreo an chliatháin mar a bhfuil Tom Close. Déanta go maith aige Tom. Ach tá go leor thiar ag cosaint aige Ros Comáin agus go deimhin féin calaois déanta i mbun seilbhe. Ní thagann fear an Dúin leis an gcinneadh. Ah, bhí an ceart ag an réiteoir ansin arís. Bhí imreoirí go leor ag cosantóirí ag Ros Comáin agus d'oibrigh sé daofa. Seo iad anois agus an liathróid, seilbh na liathróide acu agus gan fágtha ach 2 bhomaite. Bhuel, i dtosach an fheachtais seo, cé déarfadh go mb'fhéidir gurb iad Uíbh Fháilí agus Ros Comáin a bheadh sa chluiche ceannais? Níl sé sin cinnte go fóill gan dabht, ach cabhróidh scóranna den tsórt san go mór Charlie Carty, 3 cinn anois ann. Sin é go díreach agus mar a dúirt mé, seans gur sin an cic a chuireann Ros Comáin sa chluiche ceannais in aghaidh Uíbh Fháilí. Agus é tuillte acu sa dara leath, a Bhriain. Spiorad atá taispeánta acu sa dara leath nuair a bhí siad ag drobaid i lár na páirce go háirithe. Chúig phointe as a chéile aige Ros Comáin. Tamall maith anois ó scóráil an Dún, sé Charlie Smith ó chic saor go deireanach a scóráil dóibh agus tá gortú tarlaithe ansan. Sé Croscree ó Achadh Lios na Finne. Tá difríocht déanta aige siúd. Ar shlí amháin nó ar shlí eile, a Bhriain, caithfidh an Dún iarracht cúl a thabhairt as an ionsaí seo, i mo thuairim. Doyle gafa in airde san aer ansan ar thóir na peile ach caithfidh siad an ceann seo a theilgean isteach i dtreo na cearnóige. Tá Charlie Smith ag dul isteach. Tá sé ar chomh airde mura bhfuil sé níos airde ná an chuid eile díobh istigh. Tá an báideoir mar sin istigh i mbéal an bháide agus tá an pheil seolta isteach ach droch-cheann agus tógtha aige Patrick Gavin agus anois ar an bhfrithionsaí níl aon duine chun tosaigh anseo. Agus más féidir le Adam McDermott na cosa a thabhairt leis, tá báide anseo aige agus tá sí buailte aige agus buailte go cruinn isteach an líontán agus tá's againn anois gurb iad Ros Comáin agus Uíbh Fháilí a bheidh sa chluiche ceannais, tá imithe bán sa tslua. Sin é, níor fhág siad aon chosantóir ón gcúl, a Bhriain, agus é tuillte acu mar a dúirt mé cheana féin. Bhí an Dún 3 phointe chun tosaigh le bealaí tríd an dara leath ach ana-iarracht anseo ó Ros Comáin. É tuillte acu. Cúl éasca faighte ansin ag Adam McDermott. Cúl agus pointe faighte aige. An-fheabhas ar fad. Bhuel, tá raic déanta acu sa cheathrú deireanach den gcluiche seo. Ard-theacht aniar acu siúd, an Dún. Bhíodar dhá phointe chun tosaigh agus bhí cuma na maitheasa orthu ach níl aon bhreith acu ar fhuinneamh agus ar scil Ros Comáin le 15 nóiméad anuas. Fós ag luí amach ar a tháinig seo chugainn Shay Croscree. Tá an báideoir Charlie Smith gafa siar anois ach iad ag dul isteach ansan agus tá seans istigh aige Tom Murdoch. Tá an pas tugtha aige agus tá seans anso ach arís n'fheadar ab é Ruairí Fallon is é a dhein an bhlocáil iontach san. Tá cic saor bronnta má tá ag an réiteoir. Is leasc le Jack Lohan scaoileadh leis an bpeil. Thuigfeá dho. Bhuel, tá sé phointe eatarthu, a Bhriain, agus tá an cluiche seo críochnaithe mar atá 's againn. Anois mar sin, an pheil sin reaite amach i dtreo an taobhlíne ag duine dos na cosantóirí agus tá go leor daoine ansan istigh agus ní mór ná go bhfuil giotam agus dul trí chéile istigh i mbéal an bháide acu. Yeah, frustrachas is mó atá i gceist anseo ag an Dún, i mo thuairim féin. Tá rás rite acu agus, mar a dúirt mé, tuillte ag Ros Comáin ag an bpointe seo. Anois caithfidh an Dún tabhairt fé chúl anso. Ach ní mór ná go bhfuil, tá seisear nó seachtar ar an líne, tá an réiteoir agus cárta dearg ar an dtoirt do Tom Close. Anois mar sin nílim róshiúrálta cad is bun leis sin, ach fágann sé 13 ar an bpáirc. ag an Dún agus tá an aisling iompaithe isteach ina tromluí. Agus an pheil. D'athraigh sé a intinn ansin ó thaobh an cinneadh a bhí déanta ó thaobh an cic saor de thairbhe sin agus caithfidh Ros Comáin a bheith cúramach, a Bhriain, go díreach nach gcailleann siad imreoir ar bith idir seo agus deireadh an chluiche. Bhuel, tá cic amach bronnta agus tá siad ag bíobáin a chéile agus tá frustrachas ansan Ryan McGill agus Odhrán Murtagh agus tá dorn ag imeacht anois agus, bhuel. Ryan McGill, sílim, a chaith dorn ansin, seans go mbeidh cárta dearg eile le feiceáil againn. Anois, tá an ceann caillte is baolach ag duine nó beirt. Ní i gcónaí a bhíonn ceann críonna ar cholainn óg. Agus tá siad fós ansan, Seán Óg Mac Cosgair á chur fhéinig in iúl agus is dóigh liom go bhfuil an ceart agat Charlie, gach seans go gcríochnóidh siad ar dhosaen. Sin an dorn go díreach ansin ag teacht isteach ag uimhir 9, Tom Close agus arís chonaic mé ceann sílim ó Ryan McGill. Anois tá an réiteoir ag glaoch anso ar. Tom Smith agus cárta buí do súd. Bhfuil deireadh déanta aige? Ní dóigh liom go bhfuil. Tá sé ag glaoch anall anois ar Sheán Óg Mac Cosgair agus b'fhéidir nach buí a bheadh anso. Críoch thar a bheith drámatúil. Bhuel, buí is ea ceart go leor. Ach tá an cath caillte ag an Dún fén dtráth so, an chríoch láidir sin. ag Ros Comáin ag cinntiú go mbeidh siad, a déarfainn, sa chluiche ceannais agus gach seans go séidfear an fhead dheiridh tar éis don réiteoir an pheil a chaitheamh in airde, a shamhlaím. A Bhriain, cé go raibh rudaí, you know, go raibh rudaí géar go leor sin, sílim, ag ar David Murnane, job maith déanta aige inniu, nach bhfuil, leis an gcluiche i ndáiríre. Anois, thiocfadh leat as so a d'eascair sé Keith Doyle ansan. Agus McGill ag dul isteach go húdarásach agus is as san a tháinig an clampar ach tá an clampar curtha dho ag an réiteoir agus tá an Dún curtha díobh ag Ros Comáin agus tá siad cáilithe do chluiche ceannais na hÉireann fé cheann seachtaine i bPáirc a' Chrócaigh. Ros Comáin agus Uíbh Fháilí a bheidh le chéile agus nach iontach an rud san a dh'fheiscint. Críoch den scoth. Bhíodar thar barr sa cheathrú deireanach Charlie agus níl aon cheist fén dtoradh. Níl é, go díreach. An spiorad a Bhriain, sílim féin i ndáiríre a bhí le feiceáil ansin, cé go raibh an oiread sin athruithe déanta acu ar an bhfoireann agus iad i dtrioblóid i lár na páirce ó na ciceanna amach. D'éirigh siad as sin, chuaigh siad chun tosaigh, fuair siad na scóranna, cuid de na himreoirí ar fheabhas ar fad, Colin Walsh mar chaptaen ag taispeáint an bhealach daofa agus b'é Daire Cregg i ndáiríre a chuir deireadh leo. 5 phointe faighte ag an bhfear seo sa chluiche agus imreoir den scoth. Bhuel, tá go leor laochra ar fuid na páirce, Charlie, ach ar deireadh thiar. Yeah, Daire Cregg, i mo thuairim féin, a Bhriain, nó mar n'fheadar é féin agus Colin Walsh, ach sé a fuair 5 phointe sa chluiche seo. Sé a bhí, sé a ba chiontaí leis, le iad a bheith san áit a bhfuil siad agus b'é an, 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 an tosaí ab fhearr a bhí ar an pháirc anocht. Tá, tá cluiche maith le feiceáil againn amach anseo, déarfainn, idir iad féin agus Uíbh Fhailí. Ana-thaispeántas anocht uafa sin, ana-thaispeántas Uíbh Fhailí cheana féin agus mar a dúirt tú, yeah, fhoireann nach bhfeicimid rómhinic i gcluiche ceannais na hÉireann. Bhuel, duine den mbeirt atá ar mhaidí croise, Cian Glennon nó Ronan Garvin ansan, ach pé ní é tá sé buaite go drámatúil mar a tharlaíonn sé anso ag Ros Comáin, 2-13 acu súd, 1-10 ag an Dún.